Svira je pao prije, nemojte gledati. Svira je sudija penal, evo koliko je. Živ, stari! Dobro, stari! Dobro hoda! Vičem ja vama da sudija ne znam svirat, a vi? Samo ja ukni, gotovo je. Hajde, Šabore! Bravo ti. Hajmo neko za loptom, Bolan, hajde! Pa nikom ne ide, čuo li? Pari buba, svirate, Znači, čuo što mi ga olovi, koliko je do kraja čovjek izbor loptom. I ubac gdje treba. Nije mogla bolja. Pa da je neko pokrenuo... Pa vidiš ti ovo! Evo golac, da. Da je neko pokrenuo unutra, da li bi dobro. Gledaj, sudija kako se svira, jebo! Pa, sudija, pomogio se. Ajde, pomoguje. Kako ga spali, čuju kako ga spali ovaj. Bravo! Vrati ga sudija! Odnete loptu kući, čovjek. Bravo! Izmjena! Sabor! Uzma! Evo se mi se bori. Evo, bljaka! Sad će Mićo go dati. Stiže to jasno. Vidi Mićo, gol. Ej. Ne da naskoči. Bravo. Ajmo Šmigi, ajmo. Bravo!
Dobra! Oboli ga penje. Ja. To je to. Da, još 10 minuta, moramo. Aj, izgubimo. Idi mi, Čiki. Druga! Daj, Šmigi, jebi. Hej! Drugi žuti, jel? Nemamo samo god je upor. Mobić malo. Starta, ja, samo u trbu je pružio ono. Nema da sebi izgleda, pusti, ta čeba da je 10 minuta, ti ćeš se stvoriti. Ko je ovo moj, evo? On je od ozdo. Pa na mene. Ja ne malo. Hajmo, šajlele! Nemoj treja dribla, jebaj. Nabijete ti aut samo. Gdje je utakmica otvorila? Jeba, to je što promijeni pravac. Idi sam, ne da Bogu uopće. Daj, izvedi ga jebo u tom. Išlo je kod Karabaka, tu. Ja bira, djeta. Daj, Šmigi, daj. Evo bolje, ja bira. Dio Varke je pametna, a? Varke, dio. Dobro, evo dobro. Ma ne puštaj vas daj. Ja, ne mrem. Hoć. Bravo. Aj, policiju gazi. Krka neki. Oblast. Neki prst na kameru. Evo go. Nema, niko je. Ovo je Viktorije stavio.
Ode, piko ruku. Možeš. A jesmo i upad u mjesto. Viktorije. Gledaj sad kad ljudi kontru slože i gore. Grmi. Nije, ja uknuo. Ora ti uknu sjara. Ovo je to. Pravo stigi, pravo stigi. Ovaj žuti vrijedi sad po času čovjeka gdje sam. Jes. Dvije stoje mu dati. Ispričala bi četina. Bravo, Smigi, bravo! Bravo, Smigi! Pa koja je ovo izmjena? 6. ej. Mutić je važno. Mutić. Mala, ne mala. Mala neka ulazi. Gledaj, 12 minuta. Ej, kad svi gola se još. Ja, Danija. Ma daj, ne snigi, ne jednog, to sad je ovako. Igra ne, sredine nikad. Ovako je plavim, bijeli ima igrača manje. Ja se igram u pičku. Smo mi neđe u PD-ka i mi... Bolji smo mi bili ubijeni protiv njih, pa oni onda naredaše rezultate, dobro, onda su ubrži. Sad se opet opalo. Nije niko rekao da Zvijezda ima ekipu. Mislim, nama je ovo sam mjesto pun plafon s ovom ekipom. I s trenerima. Znaš kako, dobro se poklopilo tu što Ovi u vrhu sve dobijaju gostima, ovi slabiji. i nas su jebali, a početku i sad i sve... Pa jebu sve, i ovi i vitezi, i rudari, i hrana. Vladu. Dobro vi dobijaju. Evo je auto! Dobro vi dobijaju. Željo 1-0, a Mlado 4-0. Razumiješ? Tu se opet vidi da smo mi malo ispred ovih. Odovijači. Rudari, hrana. Ima 3 žuta, ja. Da li ovi dobijaju kod kuće, ovi? Ne mogu ni ovi do Sarajeva živjeti. Lako, ba, tu da jebe, ja, sve žabe gubim. Zabi, evo ti odigrao.